sein d'une merveilleuse nuit, tes enfants te saluent. Et ils saluent à travers toi ce royaume, né des amours de Mara, la Nagui, déité du pays des eaux, et du Marsi Kambu venu de la mer. Roi, connais ton royaume. Étranger, découvre le Cambodge, Kamputi, le fils de Kambu. Le rotin de justice précède l'emblème national, encadré par les enseignes de la royauté, de bleu, d'or et de pourpre. Et la légende est frappée au creux de l'étoffe. Blanc cheval cabré qui protégea en temps un roi paralytique, le tirant à la fois de son mal et du combat. D'une composition immuable à travers les siècles, l'orchestre Pinpiet ouvre la procession royale et les xylophones égrènent à petites notes sèches le thème d'un air appelé Kraonap. Majestueuse, la justice et sa sœur, la discipline, s'avancent au pas des porte-rotins. Les fanillons frappés des sinuosités de la scolopendre cherchent un reflet au bouclier des gardes porte-sabres. Roi, connais ton royaume. Roi, connais tes enfants. Ceux-là sont venus du nord-est. Ce sont les Khmerkouilles de la région de Kratié. Ils vont d'un village à l'autre, et chaque communauté ne se rend qu'après un simulacre de combat. La forêt proche éclate à coups de mèche sur les fantasmes des boucliers de roseaux. Le dragon a remplacé la scolopendre au guidon du porte-fanillon. L'animal mythique doit aussi associer son imagerie à l'hommage rendu au monarque. Et dans cette nuit, où le passé et le présent se confondent, qui est le réel et qui est l'immatériel? Les esprits eux-mêmes sont conviés au cortège. Les gongs des Khmerleux leur font escorte depuis les lointaines montagnes aux noms étranges. Ratanakiri, Mondolkiri. L'homme chasse, la femme besogne au champ, et la nature les unit. Kamputi, né de Mara, la déité des eaux, et de Kambu venu de la mer. Le serpent de mer étire les écailles de son corps sur les oriflammes qui l'écartèlent, comme il écartèle la pierre des temples. C'est le Mokor, omniprésent, et qui se love jusque dans la chorégraphie classique. Les Khmer Islam musulmans paradent maintenant, et frappant ou cognant martèlent leur dépaysement sur les peaux tendues de leur yiké. Petit gong, crotale, cymbales, masques aux expressions naïves. Voici les danseurs de Thiayam, du nom du long tambour qui ponctue leur burlesque déhanchement.
Les guélurons engendrent la bonne humeur et leur farce ne connaît pas de tabou. Qu'importe si l'esquisse de pavane amoureuse est grotesque, c'est là du folklore, de l'imagerie populaire à l'état pur. Roi, pour toi résonne le tambour de la victoire. À chaque coup de maillet, la mâchoire du Riéhou se referme davantage sur la proie qu'il dévore, la lune. Roi, pour toi retentit le gond de la victoire. Le triomphe de ton règne prend ici des accents de bronze. Présence temporelle d'une monarchie aux célestes traditions, voici que s'avance dans leur palanquin le Premier ministre et ses féaux, les ministres de la guerre, de la marine, de la justice et du palais. La morgue qu'ils affichent est l'image même de leur puissance. Le roi est Dieu, ils sont des hommes. Les Bakou ou brahmanes du palais avancent à pas mesurés. En agitant les ping-péang, ils sujettent au souverain les bruits de la nature recueillis aux quatre coins du royaume. D'autres Bakou portent la conque marine au son de laquelle ils donneront tout à l'heure le signal des divers rituels de la cérémonie. Roi, l'un des palanquins destinés à te hisser à ta vraie place, au-dessus des hommes, précède le grand palanquin sur lequel tout à l'heure tu prendras place si tel est ton désir, car ton choix est souverain. Quant à toi, reine, mère du royaume, sourire du peuple, épouse du plus noble, tu seras le joyau posé dans l'écrin de ce palanquin à toiture.